Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang tongo norok bai baksa Oropa. Tabuksak jorani nangkukmani Kokborok koktwma rok wngkha. Kwraksalo hastepha Indrasena Reddy Nallu ONGC Tripura asset beraina thangkha. Kwraksalo ONGC Tripura asset o berai naikha hastepha Indrasena Reddy Nallu. Aro bono ONGC ni adongrok lamsogwi borom yaphalaikha. 1986 bisibo Tripura hasteo ONGC gas karina chengmani. Aphuruni simino jora bai baksa gas teibo kariwi mankha. Kwraksalo hastepha Indrasena Reddy Nallu Badharghato tongma hasteni ONGC habanugo thangwi berai naikha. Aro thangkhe ONGC ni Tripura asset ni manager khobwi kubuni adongrok bono lamsoklaikha. Aswk simiya naimwthangrokbo hastephano parade khlai phunuklaikha. A salni samung bwtangno twi hastepha kok sana thangwi bo sakha, ONGC ni sakao hasteni lukurokni poito tongo teibo samung khlai manai. Aswk simiya bahai khe ONGC o samung khlaijagwi tong, aboni samung chermani logi logi ONGC ni adongrok bai kok salainani bagwino dinini o beraimung hinwi sawi khwnarikha. Organizations जो है, particularly public undertakings कैसा है, क्या है, वो देखने के लिए, इंटरेक्शन के लिए आया हूँ। वैसे बाकी के स्टेट गवर्नमेंट का भी जो अंडरटेकिंग्स है, कैसा है, सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत से पैसे खर्च कर रहे हैं, आम पब्लिक का एक्सपेक्टेशंस है, इसलिए वो अंडरस्टैंड करने के लिए, देखने के लिए, इंटरेक्शन के लिए आया हूँ। Bubagrani mungwi khuk hamya sanai tei bubagrano sak nangya wngnairokno sejawi kokthum pandani bisingtwi khuk khengkha Council of Tiprasa Hoda. Tini kwraksalo Council of Tiprasa Hodani bwkhaktwi kaisa nangkukma kokthum panda songchajakha. Pandao bubagrani mungwi baksa Tiprasarok, political leaders rok khuk hamya samani, bubagrano dalal paji hwnmani tei bubagrano bubagra hwnyawi mung khuwi ringmarokno sejawi khorang tisakha Council of Tiprasa Hoda. Amswk simiya, Patal Koina Jamatia, Reboti Tripura, Horidon khobwi je je rok bubagrano sak nangya kok sanairokno kwrak khe kok phirokha. Aswk simiya tongmungno bubagrano borom swbaima yakarya khe phainai salo kwrak yapri senai hwnwi bo sakha Council of Tiprasa Hoda. Tinini o kokthum pandao manjakha Council of Tiprasa Hodani Chairman Jugendra Debbarma, Advisor Padmalila Jamatia, Advisor Dilip Debbarma, Vice Chairman Chandrodoi Rupini, Vice Chairman Mongol Podo Koloi, Vice Chairman Ponchoram Reang akosong. Onek neta, bishes kore chini dophani Tiprasa bosongni kisu songkhok neta ba bororok, kormirok, borok chini bubagrano silsawi onek hamya sitra kok samarok chwng chini nojoro phaikha. Bishes kore onek borokno openly ebong publicly chini bubagrano Pradyut, Pradyut hinoi nungoi bono prokasyo babe somaj thani, somaj bwskango opoman khaimani bo nukha chwng. Hwnkhe bishes kore chini bukhuk Patal Kanya Jamatia bo purbo asonni election ni sora prochar ni paimani kisa swkang, orthat o mas ni 24 tarikho bini ekta press meet nukha. O press meet o chini bubagrano bo to agini hoiteno Pradyut no nungo, Maharaja hino address khainani boni bwkha phaiya. Hwnkhe bo chini bubagrano tamika notongi, notongi ebong dalal ebong chini borok bisingo Koloi Jamatia Reang hinoi bibajon twi khai tongo ni amtwi silsao obhijukto bai bo odino press meet khaimani joto chini dophani borok nukha. Hwnkhe abo chwngbo naikhe kaham khaino bo tamo tamo obhijuk tisakha. Hwnkhe amtwi haino chwng nukha je Horidon Debbarma Hopreng hinwi bo nijino porichoi rwo, bini tei kaisa nickname tongo Hopreng hinwi. Bono bo lagator press meet ni madhyome chini bubagrano silchawi, bubagrani poribarno silchawi, ebong chini bubagrani bibino silchawi, kwbang kok je samani, abo bo chwng nukha. Bo bo haino hai chini bubagrano bubagra hin nungya, Pradyut, Pradyut hinwi nungo. Hwnkhe amtwi haino chini Binoy Debbarma, tei khoroksa chini neta tongo, tam party kha bong bumung, party ni bumung Tipra ha da tamo, bo bo haino chini bubagrano mane Pradyut, Pradyut hinwi bumung phui nungo. Ang chwng tini oro sana naio je bubagra wngkha chini jotto hoda okrani bokhorok. Bo chini dophani jotono kuchugo tongo. Abo chini jug jug romoi 5000 bosorni besi romoi chini rajarok o ha saka sason khai thangkha. Ebong bubagra bai chini dophani somporko bahai tongmani abo chini okra chakra jotono sio. Hingke chwng bubagra bahai khe din kolok romoi chwng tubjak phaikha. Hingke chini traditional head bubagra, bo political party ni, kuno political party ni neta wngmano, Tipra Motha ni neta wngmano, kintu chwng bai somporko chini hukumu mukumu ni bising tikai, chini je hukumu mukumu rugoi chwng naikhai chini laibuma tamo nuk chwng, chini Poncho Tripuri ni ekta songothon bo ghosona khai kwlangma tongo. Ebong joto hoda okra rok raja bai no chongjak. Ayang thwkhe chwng raja bai kwrwng laijak jug jug romoi. Kaje bubagrano silchai samani maneno chini dophano bubagrano opoman khai mane chini dophano opoman khaimani kwlaio. Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei loge o tongnai 100% making charge o. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai. lama hamkrai khlaijakya no hamkrai khlaina bagwi thangwi berai naikha MLA Ranjit Debbarma. Bisi kolokma sara bisi hai romwi lama hamkrai khlaijakya koktwma manmani yagulo kwraksalo MLA Ranjit Debbarma o Dongorni lamano berai naina thangwi sogwikha tei kokthumnarini bwskango bo saka o lamao tabuk hapangni bwkhaktwi it bojak sinai hinwi. O Thagur Dongor lamano chwng phaina phaikha. Omo tabuk it bojaknani bagwi RD department bai wngkho, chini borom gwnang engineer bo oro phai sokphaijak, bobo wngkho. Hwnkhe oro kisisa lama o wngkho laimano, chwng tini kisa dispute tongmano, tini oro srai srai khe wngkha, dara bini jaga no ri rikha, belai khe kha kaham borok, lukuno hamjaknai, bo jaga ri rikha, hwnkhe mo tabuk it bojak sinai, o kami khamani bono sao 100 bosor rok lai thangkha, it bojakya. Hwnkhe motwi khe kami khamang kha, wngkho mang borok onek din kosto watwi pantwi o thanani phainani, rubber rok ranani, gari rok langnani onek kosto. Hwnkhe mo tabuk it bojak sinai. Omtwi hai kheno Pagla bari bo omtwi no kaisa jaga ni kisa wngkho laiya. Tabuk kwbangma oro lakh lakh taka ni, koti koti taka ni tabuk samung choli tongo. Hwnkhe kai chini borom gwnang engineer bo chaitogo kami amchaio guri lama hamya rokno ang no saka bobo naio. Guri tabuk o lama rok khaijagwi tongo 100 bosor, 80 bosor rokni pore. Sunoraya hai 80 bosorni pore lama it bojak bai kha 4.5 kilometer. Hwnkhe morok bo tabuk bojagwi tongo, mo tabuk dressing khaikha lama, hwnkhe mo tini phainai phaimani dara no manwi belai kheno tongthokha, tamni hwnkhe bo bini jaga no lukurokni bagwi yapha rimani bagwi chwng belai khe tongthogo. Hwnkhe omotwi hai kheno 24 Ramchandra Ghat bwskangni salo teibo khai lama je tabuk je kami rok lama it bojai kho abo bojaknai, je kami lama ta phano CC road khainani nangkhai abo khainai, hwnkhe paper block khaikhe chwng abo khainai, hwnkhe motwi hai kheno Ramchandra Ghat ni kami amchaini lama rokno chwng kaham khainani bagwi chwng chaitogwi tongo, kha khlaio. Chwng lukurokni chubachu, tai chini engineer rokni chubachu, jottoni chubachu baino chwng chini chwngsacha khai chini Ramchandra Ghat no tisai mannai. Agami dino Ramchandra Ghat o emon kunu lama ta tongthun, je lama it bojakya, je lama pitch wngya, chwng aborokno khainai. Nirbachon ni somoi ang kok rimani tongo lukurokno, ano 2 bosor jora ridi. O 2 bosor kaisokya 13 mas ni bisingo no kwbangma lama repair wngkha, kwtal kwtal lama wngkha, state highway wngkha, tabuk kami amchai rok iko omo 100 bosor lai thangkha o lama khaijakya, tabuk it bojaknani nai tongo, belai khe tongthogo omorokno. Kai tei tamo sanai, omtwi kheno lukurokni chubachu mankha hwnkhe kai, tai chini engineer rokni chaitokma bai chwng chini Ramchandra Ghat no bwskangni salo kwchwng khai tisai mana hinwi kha khlai. Mayor Deepak Majumdar ni manjakma bai Kwraksalo 39 number ward ni luajimung bai sap sutra khlainai sebok rokno tupi, towel, mangphor bakjakha. Agartala Pura Nigam ni 39 number ward ni luajimung bai Kwraksalo Pura Nigam ni sap sutra khlainai sebok rokno twi kwchang, tuali, tupi tei mangphor bakjakha corporator Alok Rai ni twi dulma bai. Asalo AD Nagar rwngnokni thwngkhola bwskango sap sutra khlainai sebok rokni yago Pura Nigam ni Mayor Deepak Majumdar ni manjakma bai manwi khwnwi yapharjakha. সারা রাজ্যের সঙ্গে আগরতলা শহরও তীব্র দাবদাহে মানুষ জ্বলছে। এত গরম, প্রচণ্ড গরমে, বিশেষ করে আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহার পরামর্শ এবং নির্দেশে আমাদের আগরতলা শহরে বিভিন্ন প্রান্তে, বিভিন্ন জায়গায় আমাদের আগরতলা পৌর নিগমের উদ্যোগে এবং আমাদের ওয়ার্ডে যারা সম্মানীয় কর্পোরেটররা আছেন, তারা নিজেরা স্বউদ্যোগে পথ চলতি মানুষের এবং বিশেষ করে আমাদের আগরতলা শহরকে যারা আজকের এই 39 নম্বর ওয়ার্ডে অলোক রায়, যিনি আমাদের মাননীয় কর্পোরেটর, ওনার, বলবো, স্বউদ্যোগে এবং এখানে আমাদের বিশিষ্ট সমাজসেবী শ্যামল কুমার দেব সহ আমাদের পৌর নিগমের আধিকারিকরা আছেন, এই এলাকার, এই ক্লাবের এলাকার সমস্ত সম্মানীয় ব্যক্তিরাও আছেন, উপস্থিত আছেন। গরমের জন্য একটু স্বস্তির জন্য তরমুজ দেওয়া হচ্ছে, একদম সম্পূর্ণ আস্তা করে তরমুজ দেওয়া হচ্ছে, টুপি দেওয়া হচ্ছে, তোয়ালে দেওয়া হচ্ছে, ঠান্ডা পানীয় দেওয়া হচ্ছে, যাতে তারা কিছুটা স্বস্তি পান। সেই উদ্দেশ্যেই আমি তাদেরকে অনেক অনেক, অলোকবাবুকে অনেক ধন্যবাদ জানাই। অলোকবাবু সারা বছর ব্যাপী মানুষের এই চিন্তা ভাবনা করে, মানুষের দুঃখ থেকে থাকেন এবং সারা রাজ্যে যখন এই এত গরমে, প্রচণ্ড গরম, মানুষ অতিষ্ঠ, তখন কিছুটা স্বস্তি দেওয়ার জন্য উনি এই ব্যবস্থা গ্রহণ করেছেন। উনি কিন্তু আজকেই প্রোগ্রাম করেননি, কয়েকটি প্রোগ্রাম আমি এসেছি। প্রতিটি ওয়ার্ডে, প্রতিটি বিভিন্ন জায়গায় করছে। আমাদের আগরতলা শহরেও আজকে থেকে আগরতলা পৌর নিগমের উদ্যোগে চারটি জোনালে আমরা এই ধরনের আয়োজন ব্যবস্থা করেছি। তো আমার মনে হয় সার্বিকভাবে সমস্ত সামাজিক সংস্থা, ব্যক্তি সবাই যদি এগিয়ে আসেন, কিছুটা অন্তত স্বস্তি দেওয়া যাবে এই গরমের মধ্যে। আমি আবারও 39 ওয়ার্ডের কার্যকর্তারা এবং বিশেষ করে যারা কর্মীরা আছেন, আমাদের সাফাই কর্মীদের এই দেওয়াতে খুব ভালো হয়েছে। তারাই এত গরমের মধ্যেও তারা প্রতিদিনই আমাদের শহরকে সুন্দর পরিচ্ছন্ন রাখার কাজ করে থাকেন। কাজে তাদেরকে এই একটু স্বস্তি দেওয়া, তাদেরকে মূল্যায়ন করা, সম্মান জানানো, এটা অলোকবাবুর বিশেষ কৃতিত্ব, আমি ক্রেডিট করব। সকলকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। Twi kupulung twijak malkhung philjagwi patimungo kwlai sak derakha khorokba, patimung Khowai Tulasikor rwngnok ganani amchaio. Belaino kirima singsa twi twijak malkhung yak narwkmaya wngwi lahar patikha. Lahar patiwi khorokba sago dukhu mankha. O patimung patikha Khowai Tulasikor RD block bai khobjak Kuchiabari amchaio. Kothoma rwgwi saimankha, malkhung bisingo bebagwi khoroksa borok kajak tongmani. Oboni bisingo o khorokba rok khe belai kheno sago dukhu mankha. Tei borokno amchaini bororok dodoro khe khochaui Tulasikor sakhamnogo tlang thangmani. Phiyaba aro belai kheno borokni sak chayangma bai borokno Khowai hangkor sakhamnogo tubui phaijakha. Tai aroni simi bo haino borokno sak chaya wngma bai Bubagrakhor Agulini GBB sakhamnogo ri rohorjakha. Patimungno twinai hor bwtharnai bindarok tei amchaini bororok tamo sakha nainaidi chini mangpili. কোন জায়গাতে হইছে? তুলাসীঘর। ও, তুলাসীঘর কোন জায়গা এরিয়া এটা? এটা কি জানি নামটা তো আমাদের কতজন আহত হইছে? আমি পাঁচজন। পাঁচজন না? আচ্ছা। হ্যাঁ। যাইতে সময় ডাউনের উত্তর, হ্যাঁ। আসলে গাড়িটা ব্রেক মানছে না, পিছের দিকে আসছে। হ্যাঁ। তখন জল আসছে। এই কতজন আছিল গাড়িত? গাড়িতে আমরা আষ্ট জন আছি। আষ্ট জন। কোন জায়গাতে হইছে ঘটনাটা? এটা কুচ্চাবাড়ি। হ্যাঁ? তুলাসীঘর কুচ্চাবাড়ি। কুচ্চাবাড়ি না? Lama hamkrai rwjagwi bo low quality tei twini jwngjalno twiwi Kilani Tingoria Molsom kamini lukurok lahar kasulaikha kwrak salo. Kila bai khobjak Tingoria Molsom kami bo lama kaham khe swnamwi rijakni bagwi lahar kasulaikha kamini joto chwraini simi chengwi bwrwichwk burarok. Koktwma saimankha kami bo thangphaini lama simiya twini jwngjal bo kwlaijak. Lama swnam khe bo 2 number khe samung khlai rijago. Drain kwrwi it simi bowi ha luwi lama hinwi bowi kwlango samung tangrinairok. Obo hai mokolo kwlaiwi achugwi tongmaliya kami amchaini lukurok kha dojaklaiwi lahar kasulainani chengkha. Tabuk swngmung triple engine ni habangni jorao samungo khe nukjakha zero engine Tiprasa kami bo. Obo haino sai tonglaikha sinai nungnairok. Mane oi haya mane road haya khayo, 2 number khayo. 2 number samung khayo ta? Haini bagwi chini kok bo naya barani bo bai sailai ya hwnkhe ba hai khe khai 2 number khaiwi tang khe chwng bondo khailaha. Hwnkhe khaiwi arpore ta phailaha, contractor phailaha. Tma tma gose khainai pho. Drain tangnai. Drain tangnai, pakka ronai hingo. Hapha ronai de roya. Pakka rijaknai se kwrwi biyang tei pakka rinai ba borok, pakka biyang tei rinai. Kok. O pakka rijaknai thaio se borok ha khuri tongkha hwnkhe. Phaltu sahata borok. Phaltus. Phaltu sahata. Yokha bo. Haini bagwi chwng bondo khai tong. Tini aswk jora. Nini mung? Ani bumung khe Nis Babu Molsom. Samung to kwbangma phaio, hai phano jara oro ta honchinai contractdar rok samung kaham khe khailiya, rangni simi si cha paio borok thung. Onek teini bangwi bosor, bosor bai sao officer songle char panch bar phaio oro o jaga o. Belai nirok kosto mankha hinwi bo se sal brwi sal thang thwi thang pailaha borok bo twi swnamnai rok. Borokni samung khlaimani no twiwi tamo nuklaimani norok, tamoni bagwi norokni khadu laikha, tamoni bagwi block rok khailaikha? Block khaimani bolte hamyani bagwi. Hamyani bagwi. Hamkrai khai, hamkrai muchuk khe ta chwng bo. Borokni samung hamya. Hamya. Kaham khe samung khlai ta borok. Khlailiya. Hwnkhe norokni demand khe tamo bomo hai? Demand khe chwng ba bui hai tei rok kaham khe nungani, lama rok kaham khe bui hai mani bagwi uansuk ta chwng bo. Tei bo hwnsinai, chwng no se chariya o bwsa rok mane borok phai phano chwng sa phano chini kok se naliya hwnkhe ba ta khai sinai ba bono sa kha. Borok muchung tei borok samung tang kha ta. Borok ni muchung tei samung tang kha ta. Mo lama bo Omo tei kisa tan khlai di hwnma se. Drain rok rwya. Drain rok rwya ta. Hwnkhe tabuk khe yakni o lama swnamnai rok phaima yagulo bomo hai kok kwlangkha norokno, drain rok tangnani hai khe ba kaham khe samung khlainani de kok rok kwlang? Oh, kok rok kwlangma ba drain rok kisa ma ronai hinwi sa ta samale hai pha drain se roliya hwnkhe ba it bol ha, jokhon it bol ha yani si hala dige si na hwnkhe ba oro watwi rok phaikha. Samung brao ni si block khai. Hai khe nakha hwnkhe ba. Ta kiya khanai watwi phai hwnkhe joto sijak hinwi sakha ta chwng ba. Nirok tama chukba, tama nirok te, nirok ni, chwngno nirok te rang rwnai hinwi sakha ta borok. Para ni bagwi si develop khaini bagwi si chwng mukhai sakha ta, hai khe sakha ta chwng. Norokni bwkha rok bomo hai aswk bai de chuknai na bomo hai norokni demand rok? Demand ba aswk bai temo ba block o pha thangmano chwng hai se. Tei ni bagwi hwnkhe o lama ayang o bridge tola thangani kisa dama bridge khayani bo khaina hinwi se khali yang khe ba bono chwng sakha ta. Ani mung khai Akash Molsom. Norni kamini bumung? Tinggoria. O bolo under klai? Kila. Kila RD block. Kila RD block. Khaijakya ta, khaijakya bolte khainai. Tabuk apatot borok soling khai tonglai, hwnkhe o side ni harok namani, hwnkhe yang tei de bai thangna ang to sai rwkha, borokni bwskango dozer to bwgwi khai rwdi hinwi. Project cost khe bwswk rok wngna habo? 18 lakh. 18 lakh. Emni budget phaimani khe black top de na brick? Black top ya, brick soling. Bricks no? Brick soling plus ha tanjaknai. Abo se norokni bwskango ang sagrana. Abo survey khai thangmani, abo government ni hoite se phai. Hwnkhe borok jokhon te survey khai thangkha, hwnkhe abo tamani DM sir rang rwkha 18 lakh. O 18 lakh rang bai je 870 meter tangnani bagwi. Tamo nukjakha jaga je ha tanani 960 kam. Kintu miya ang phai measurement khai thangkha, 1725 kam kai tongkha. Hwnkhe tamo khainai? O contractor no sagwi yakono indo khai rwsidi chini nijini borokni para ba. Hwnkhe bo khai rwkha. Drain romjak kwrwi, ang o sai rwkha, drain khai rwdi hinwi. Tei obono bo dozer tubugwi taisa filling khai rwdi hinwi ang sai rwkha borokno. Lukurok to sai tongkha, it soling, it soling omo aswk bai chwng khlainani hinwi salaimani. Aswk bai bolte? Mane it soling bonai ta, omo pitch rwya ta, omo hai salai tongo ta. Abo pitch ni bai phaimani abo. Abo khe soling siming se. Omo khai MPLAD fund ni. Abo project bai phaimani se abo. Emne jagani bumung khe tamo omo? Omo khai Tingoria. Tingoria no. To tamo thangmani lama? Tingoria to Amlak. Amlak. Abo kintu phase 1 se rwkho. Mane tai abo DM sir to phase 2 de rwnai, phase 3 de rwnai, abo DM sir sai manai. Phase 1 se rwkho matro 870 meter ni bagwi. Aro bwswk jora samung rok? Samung to jeswk abo 870. Aswkno hoito suru khai tongo. Tei baki. Tabuk bwskango step tamo, tamo rok, bomo hai borokni demand rok fulfill de wngno khainai norok? Borokni demand ang borokni bwskang sai rwkha. O je je ha najak tongmani side ni abono bo lui rwnai. Hwnkhe je drain tongmani, abo to romjak kwrwi ang puilano sakha. Hwnkhe tabuk drain rok jotono khai rwnai. Sakhe no ang tong borok Drain khe dui side na ek side na? Ek side, yang side bai khe drain khainai ba. Ek side drain. Ang to tei phai, o tei rok phai khe kotor. Ogo tabuk je jaga palisading tongkho ang sakha bwle palisading tongkho. Palisading khai rwnai plus ha sugrui rwnai yang side khai. Ek side. Aswk bai samung thai hono bwle borokni omo. Teibo tangjanai. Teibo tangjanai. Contractor ni mung khe? Godom Jamatia mano. Godom Jamatia. Kami borok saboni? Min Jolema. Sir, nini mung khe? Ani mung khe Jitendra Debbarma. Nwng khe tamo line o tongo? Ang khe block ni technical assistant. Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twiwi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei loge o tongnai 100% making charge off. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Phai brumno tongnai rangchakni coin tei sokatbo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai. Hasing kupulung twijak malkhung jaijor twi laina thangwi jaijor bai philjagwi thangkha. Patimung Lephungani simi Kamsa Kupra kwrwngwi Agartala thangma lamani jaijoro. 2 nong Mohanpur Lephunga RD block bai khopjak Lephungani simi Kamsa Kupra kwrwngwi Agartala thangmani twngsa lamao kaisa jaijor tongo. O jaijor belai kwcham wngma bai tini kwrak salo hasing twijak khungsa tipper malkhung jaijor twi laina thangthani jaijor baiwi malkhungo philjagwi thangkha. Koktwma rwgwi sawi mankha, patimungo sak derakha khoroksa. Tabuk amchaini lukurok lama twi thang phai khai manya wngwi tongbaikha. Tangwi hinkhe amchaio twngsano shortcut lama tongmani. Tabuk jaijor baiwi thangma bai thang phai khainai lukurok belaino jwngjalo kwlailaijak. Lukurokni sanmung wngkha, haste hapang tei amchaini MLA montrirok dati datino o jwngjal supungwi rwkhe lukurokni bagwi belaino hamnai hwnwi sakha. Emni dam bwswkni jorao bridge baimani? Bridge baimani khe chwng tongmano khwnakha abo bridge twi je tipper gari phai baio hwnwi. Khe agibo baijakno phano bike rok khe thangwi tong manmani. Haiphano tabuk khe bike rok phano thang manliya. Mane bicycle phano thang se manliya, himna phano osubida wng tongkha. Aboni bagwi chwng naio je taratari thiknani bagwi lamano chini MLA ba minister phano hai naiphaitung. O bridge o taratari thik khai nani wngthung. Emni toma gari kalai kha? Tipper gari, hasingsa gari khali nani khwnakha. Khorok bwswk dukhu mankha? Emni khe khwnamani masa dukhu mankha khwna, yakung bai khe. Yakung mankha. Bor twlangjakha GB sak. GB haphango twlangjakha. GB sakhamno na. Emni o lama bor simi bor thang? Chini mo Lephunga tei yang Gamsa Kwpra tei yang Agartala jotono pao. Belai no important lama abo. Karon chwng Sineng thangnani hwnkhe chwng Lephunga, yang Sineng Borkathal, obo Agartala ekdom shortcut lama. Chwng yang chini bisi laisuo, tei chwng amoni bagwi no lama hwnkhe taratari taratari thik hwnkhe chajak. Emni chongmarini swkang o je o bridge no rwksawi news channel rogo phunukjakha. Obono sate sate tabuk jora tei uddog nahaya kho. O bisoi no rwksawi tamo sana? Abono sana muchungo, abo to baimani onek no news channel o phunukjak, hai news phano se government bono thik khainani kunu chaitokya. Ano kisa misa bike simi laisi tongma bai je lama kaham ni uansugwi khayang tongo saimanya. Phiya tabuk tei bai thangkha. Aboni bagwi government ang sana muchungo taratari thik khainani nungthun, lama hwnkhe chini tamo important lama no. Aboni bagwi lama no thik khainani bagwi taratari bridge no swnamnani nungthun. Nini mung? Ang Poitus Debbarma. O jagani mung? Ang o jagani mung Phota. Block boro? Boro Lephunga block, amo 2 nong Mohanpur ni bisingo khopjak. State Cooperative Bank ni amjokmung rwnani jwngjalno twi kwrak salo State Cooperative Bank Manager ni thani deputation rwkha DYFI tei TYF. State Cooperative Bank Limited ni amjokmungo kwbangkuk hasteni amjokmung rwnairokno achugwi manglak, abo haino tabuk achai tongkha. Tamoni hinba Assam hasteni Silchar, Guwahati, Jorhat, Dibrugarh tei Tezpuro amjokmung center kwlaikha. Amjokmungo tabuk thangnani bagwi train ni ticket manya, aswk simiya birkhungni bisingtwibo flight ni ticket rokbo tabuk manliya, obo haino kok kasui phaikha. Hasteni wngwi khorok 9 sai dogra 64 koimung yapharkha amjokmung achuknani bagwi. Kwbangkuk rwngswngnairoknino amjokmung phatar hasteo. Abono kitingwino kwrasalo deputation rwlaikha DYFI tei TYF. Asalo Bubagra Khor aguni post office somni tongma State Cooperative Bank ni manager ni thani borokni memorandum yapharkha. আমরা ডিওয়াইএফআই এবং টিওয়াইএফ আমরা দেখেছি যে ত্রিপুরা কোঅপারেটিভ ব্যাংকে মাত্র 156টা পোস্টে ইন্টারভিউ নেওয়ার জন্য প্রায় 19,000 দরখাস্ত ত্রিপুরার যে যুবক যুবতীরা, বেকাররা, তারা আবেদন করেন। তারা যখন পরীক্ষার জন্য প্রস্তুতি নিয়ে অ্যাডমিট আনতে যাচ্ছেন, তখন দেখছেন যে তাদের কারুর সিট পড়ছে গুয়াহাটিতে, ডিব্রুগড়ে, শিলচরে। 1000 টাকা দিয়ে form fill up করেছেন, এখন পরীক্ষা দিতে আরও খরচ হবে 3-4 হাজার টাকা। পোস্ট হচ্ছে মাত্র 165টা। এই বিষয়ে আমরা জিজ্ঞেস করলাম ম্যানেজিং ডাইরেক্টরের কাছে, আমরা গিয়েছি দুটো সংগঠনের পক্ষে, যে এই রাজ্যের পরীক্ষার্থীদের এই রাজ্যে পরীক্ষার ব্যবস্থা করা। তারা বলছেন নানা অজুহাতে যে পরীক্ষা নেওয়ার মতন অবস্থান নেই, পরিকাঠামো নেই। আমাদের কাছে বিষয়টা অবাক, কারণ বিভিন্ন সংস্থা, বিভিন্ন পরীক্ষা, আমাদের রাজ্যের হাজার হাজার ছেলে মেয়ে একদিনে পরীক্ষা দিচ্ছেন, কিন্তু তাদের নেওয়ার মতন নাকি এইরকম আইবিপিএস যাদের হাতে দিয়েছেন, তারা নিতে পারবেন না, পরিকাঠামো নেই। রাজ্যের পরিকাঠামোর সংকট, তার জন্য আসামে গিয়ে আমাদের রাজ্যের ছেলেমেয়েরা, বেকাররা নিজের পকেটের টাকা খরচ করে পরীক্ষা দেবেন। শেষ পর্যন্ত তিনি বললেন যে আমাদের ছেলেমেয়েদের বাইরের রাজ্যে যাওয়ার প্রশ্নে রেল এবং বাসের ব্যবস্থা করার তারা চিন্তাধারা করছেন, যদিও আগামীকাল থেকে তাদের বেরোতে হবে বলে এই আশ্বস্ত আমাদের করেছেন। এবং আমরা বলেছি যে তাদেরকে এই যাওয়া আসা এবং এই যে খরচ, এই খরচ সংকুলনের প্রশ্নে এই কর্তৃপক্ষ যেন ব্যবস্থা গ্রহণ করে, কারণ 1000 টাকা দিয়ে form fill up করা, তারপর আবার 3-4 হাজার টাকা খরচ করে গুয়াহাটি গিয়ে পরীক্ষা দেওয়া, সেখানে থাকা, খাওয়া, গাড়ি ভাড়া, রেল ভাড়া, বিশাল খরচ। বেকার যুবকরা পরীক্ষা দেবেন, ফলে তাদের সামনে আমরা এই দাবি করেছি, যদি সম্ভব না হয় সবার এখানে পরীক্ষার ব্যবস্থা করা, তাহলে তাদের এই খরচ সংকুলনের জন্য অবশ্যই এই ত্রিপুরা কোঅপারেটিভ ব্যাংক কর্তৃপক্ষ তাদেরকে দায়িত্ব নিতে হবে, ব্যবস্থা গ্রহণ করতে হবে। এবং আমাদের আশ্বস্ত করেছেন, তারা খুব দ্রুত দেখছেন এই বিষয়টা কতটুকু কী করা যায়, আমাদেরকে সেইভাবে ইনফর্মও করবেন। আশ্বস্তর পরেও যদি কোনো ধরনের পদক্ষেপ না দেখেন, তাহলে সংগঠন কি করছে? না, নিশ্চয়ই আমাদের রাজ্যের বেকার যুবক যুবতীদের প্রশ্নে, এই প্রশ্নে আমরা এই কর্তৃপক্ষর এই ভূমিকা যদি না নেই, তাদের পাশে যদি না দাঁড়ান, তাহলে তো আমাদের রাস্তায় নেমেই আন্দোলনটা করতে হবে। আজকে আমরা টেবিলের মধ্যে বসে কথা বলেছি, সামনের দিন রাস্তায় দাঁড়িয়ে আমাদের ভূমিকা গ্রহণ করতে হবে। Tabuksa jorani Kokborok koktwma amsuk jorano, kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi choyawi naitongdi srangsa.